أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Гьанже Аллагьасги, субхӀанагьу ва тагӀала, аварагасги, гӀалайгьиссалату вассалам, инсанасда гӀумруялъул киналго рахъал цинги хьвадизаризе малъун бугелъул, гьаб заманалда машина-техникаги гӀемерлъун бугелъул, цо-цо машина бачунезда хьвадизе лъангутӀиялъул хӀасилалда гӀемерал пашманал ишалги кколел ругелъул, бокьун буго Къуръан-хӀадисалъул кьучӀалда рекъон руль ккурав чияс хьвадизаризе рекъарал адабал рехсезеха. Гьанже руль ккурав чиясда лъазе ккола, диналъул вацал, жиндир тӀаса-масагояб хьвадиялъул хӀасилалда машинаялдасан щиб-щибниги къваригӀел гьечӀеб жо ккани, гьелъул жаваб жакъа дуниялалдаги метер ахирисеб къоялдаги жинца кьезе кколеблъиха. Гьанже дагьал гьечӀо машина бачунел, цинги гьаризе кколел нормаби тӀуразаричӀого, цинги хьвадиялъул хӀасилалда кӀуди-кӀудиял балагьал жиндиегоги тӀаде рачунелха, цинги жиндир гӀагарлъиялдеги, цинги руччаби къороллъида хутӀизе гьарулел, лъимал бесдаллъиялда хутӀизе гьарулел гьел ситуацияби дагьал гьечӀо нилъер Дагъистаналда. Гьединлъидал Къуръаналда абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьас: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابك من سيئة فمن نفسك». Дуде тӀаде бачӀараб квешлъи дурго нафсалдаса бачӀараб бугин абулеб буго ТӀадегӀанав Аллагьасха. Жеги Къуръаналда абулеб буго: «بسم الله الرحمن الرحيم. وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم». Нужеде тӀаде бачӀараб щиб балагь батаниги, гьеб буго нужеца гьабураб ишалъе гӀоло бачӀараб балагьин абулеб буго нахъеги ТӀадегӀанав Аллагьасха. Гьединлъидал нилъеца нилъедаго тӀадал адабал цӀунани, Аллагьас нилъги балагьаздасан цӀунула, диналъул вацал. Гьанже нагагь Аллагьас хӀалбихьизелъун тӀамуни цо балагь тӀаде, гьеб балагь нилъее рахӀматлъун букӀунин абулеб буго. Гьанже гьеб ахираталда гьелъул жаваб кьезе кколеб гьечӀоха. Гьанже нилъеца рехсела машина бачунев чияс цӀунизе кколел адабалха. Иншаллагь, гьел адабазда тӀадчӀей гьабурав шофёр Аллагьасги цӀунаравлъун вукӀинаха. ТӀоцебесеб адаб буго, диналъул вацал, шофёрлъун цӀалулев чияс гьеб цӀали гьабизе ккола тӀадчӀун мухӀканго ва лъикӀаб хӀалалъ машина бачинеги ругьунлъизе ккола. Байгьакъияс бицараб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, аварагасул хӀадисалда абулеб буго: лагъас цо хӀалтӀи гьабулеб мехалъ, Аллагьасе бокьула гьеб хӀалтӀи мухӀканго гьабизе абун. Гьанже цӀалиги махщелги мухӀкан гьабурав шофёрасдасан цо жо ккани, гьесда гӀайибги гьечӀогоха, гьес Аллагьасда цебе гьелъул жаваб кьезе кколарин абулеб бугоха. Хадуб шофёрасда тӀадаб буго нухазул хьвадулел къагӀидаби цо течӀого цӀунизеха. Гьеб лъалел чагӀаз рихьизарураб куцалъ мухӀканго дорожный знакал лъазе гьаризеха. Муслимица бицараб аварагасул хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, магӀна: «Нужеда нужерго дуниялалъул иш лъикӀ лъала», – абунха. Гьеб хӀадисалъул магӀна щиб бугеб? Гьеб хӀадисалъ нилъеда бичӀчӀизабулеб буго, диналъул вацал, дуниялалда цо ишалъул специалистал ругони, гьезда гьеб иш лъикӀ лъазе кколеблъи ва цогидал гьеб ишалъулъ гьез малъухъе хьвадизе кколеллъиха. Нухазда хьвадиялъул къагӀидабазда тӀад хӀалтӀулелги хасал специалистал ругелъул, гьез рихьизарурал къагӀидаби цӀунизе шофёрасдаги тӀадаб буго дорожный знакалда рекъон машина бачинеха. Гьанже гьеб цӀуничӀони, жаваб гьес кьезе ккеларищха? Кидаго, хадусеб адаб буго, кидаго какичуриялда вукӀинха. Нагагь цо жо ккана, гьеб кканани, какичуриялда вукӀаго рухӀ бахъизе букӀинаха, какичуриялда вукӀун. Ибну Мажагьидасанги ХӀакимасанги бицараб хӀадис бугелъул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, магӀна: «Камилав муъминчи гурони, какичуриялда даимлъуларо», – абунха. Гьанже цо лъикӀав чияс абулеб буго, какичуриялда рухӀ бахъизе бокьун, холеб сордоялъ 70 нухалъ какичуранила. Какичури цинги кквезе кӀолареб унти букӀунха гъосул. Нилъеда цо нухалъ машина бачун мехалъ, цебе цо нухалъ какичуризе кӀвезе ккела. Гьанже какичури букӀин авария ккеялдасан цӀуниялъе сабаблъунги бугин абулеб буго. Гьанже машиналде вахиналде цебе машинаялъул халшал гьабизе ккола. Гьебги буго адаб. Гьелъул специалистаз бихьизабухъе, гьечӀеб ай дагьабниги жо божи гьечӀеб хӀинкъараб хӀалда машина букӀун къватӀив вахъине бегьуларо. Хадуб машиналде вахиналде лъабцӀул «Инна анзалнагьу» цӀалила. Гьебги цӀалун машиналде вахарав чи абулеб буго, диналъул вацал, вахаравго гӀадин, сах-саламатго рещтӀунилан къватӀивилан абунха. Гьанже машина маршруткалда вахунеб мехалъги, рещтӀунеб мехалъги, рес бугони кваранаб хӀетӀе цебе гьабилила. Кинабго лъикӀаб ишалъулъ кваранаб рахъ цебе гьабизеги аварагасде саллаллагьу гӀалайгьи вассалам бокьулеб букӀаралъул. Хадуб машиналде вахунеб мехалъги, бачунеб мехалъги бисмиллагь бахъилила. Бисмиллагьалдалъун байбихьичӀеб кӀвар бугебщинаб иш баракат къотӀараб бугилан хӀадисги бугелъул, Абу Давудасанги цогидасанги бицараб аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьанже машиналде вахаравго Аллагьас кьураб кӀудияб нигӀмат ракӀалде щвезабилила. Гьаб дур машина Аллагьас дуе кьураб букӀин ракӀалде щвезабилила. Нилъер къайиги бачулеб, свакги борхулеб, мурадалдаги щвезабилеб машинаялъул нигӀматалъе шукру гьабилила ва гьеб шукруги гьабин гьалгьал рагӀаби абилила. بسم الله، الحمد لله، سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون. ТӀадегӀанав Аллагьасдалъун байбихьулила, Аллагьасе реццги бугила, ТӀадегӀанав Аллагь вацӀцӀадав вугила, вацӀцӀадав вугила гьединав гьев Аллагь, жидее гьаб машина мукӀур гьабурав. Нижги гьеб мукӀур гьаризе кӀолеб гьечӀеб хӀалалъха. وإنا إلى ربنا لمنقلبون. Цинги ниж нижерго БетӀергьанасухъе ахиралда руссинеги ругилаха. ГӀемерал дугӀаби руго сапаралда унеб мехалъ цӀалулел, машина бачунеб мехалъ цӀалулел, бокьарав чи аскӀов вачӀине бегьула, хъван кьела. Хадусеб адаб буго, машинаги гӀемер хех бачинарилаха. Хасго хех бачине гьукъарал нухаздаги хехлъиларилаха. Бихьиза гьабурал скорость букӀуна машина бачине ккараб, гъоб скоросталъ тӀаде бачинарила. Гьанже божараб бакӀалда гурониха, жиндирго машинагун цебе унеб машиналдаса цебеги лъугьинарила, хасго данде бачӀунеб машина гӀагарлъун бугони, живго жиндаго божун вукӀун гурого, обгонги гьабиларила машиналда. ХӀадисалда буго, хехлъи шайтӀанасаб бугилан. Цоги Бухариясги бицараб кьучӀаб хӀадисалдаги абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абунила, хӀакълъунго Аллагьасе бокьула кинабго иш гӀодоб биччан ургъун гьабизейилан абун. Гьанже бегьулеб бакӀалда машина хех бачиялъул ккараб квешаб хӀасилалъул жаваб шоферасда тӀаде ккола дуниялалдаги, метер ахираталдагиха. Хадуб кидаго машина бачунеб заманалда Аллагь рехсолев вукӀине жигар бахъилила. Аллагь рехсолев чиясда цадахъ Аллагь вукӀиниланги хӀадис бугелъул аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам. Аллагь цадахъ вугев чи кидаго цӀунаравлъун вукӀунила. Хадубги божи гьечӀеб хӀинкъараб нухдасан машина бачинеги бегьуларо. Зарал гьечӀого машина борчӀиялда божилъи цӀикӀкӀараб бугони, гьеб нухдасан машина бачине бегьулин абулеб буха. ХӀинкъи цӀикӀкӀараб бугони, гьединаб нухдасан машина бачинеги шаригӀалъ хӀарам гьабун буго, диналъул вацал. Гьанже гьаб заманалъ бищунго гӀемерлъун бугебин абизе бегьула, мехтун гӀакълу хисулеб жо хӀалтӀизабиялдалъун, цинги гьеб машина бачине бегьуларо, диналъул вацал. Мехтун хадуса ккарабщинаб хӀасилалъул жаваб гьесдасаги тӀалаб гьабула. ШаригӀаталда кинабгӀаги рахъалъ дагьабниги бигьалъи гьабуларо мехтиялъул хӀасилалда ккарал лъугьа-бахъиназе. Хадубги, махщел камиллъун хадуб гурони машина бачине нилъее бегьуларебго гӀадин, махщел камиллъичӀев чиясда божиги гьабун, гьесухъе машина кьезеги бегьуларо, хасго гӀисинал лъималха. Цо-цо гӀадамаз махсаро хӀалаго машина битӀун тӀадеги бачун, цинги аскӀобе щварабго занкӀна гьебги чӀезабун гӀадамал хӀинкъизе гьарула. Гьединаб махсаро гьабизеги шаригӀаталъ хӀарам гьабун абулеб буго, диналъул вацал. Нилъеца гьаниб абулеб буго, хӀарам хӀарам бугин абун, бегьуларин гуро, хӀарам гьабун буго, диналъул вацал. КӀудияб мунагь букӀуна гьединал жал гьариялдалъун. Гьединаб махсаро гьабулаго машинаялъ цинги чӀинтӀизариялъул, цинги пашманал лъугьа-бахъинал дагьал кколаро. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, жиндир тӀулел вацасде бугониги, гьев хӀинкъизавизеян абун, тӀогь бегӀераб жо, нус, ханжар батаниги, гьединаб къайдалъ машина бачун батаниги, битӀизе гьабунани, гьев чиясе малаикзабаз нагӀана кьолила. Хадубги, цӀад хӀаллъараб хӀарщ багъарараб бакӀалдасан машина бачунев чияс аскӀоса гӀебеде ругел гӀадамазе хӀарщул лъел тӀираби речӀчӀизарулеб хӀалда машина бачизеги хӀарамаб буго, диналъул вацал. Кьун газалго уна гъоба хӀор батараб бакӀалдасан. Гьукъараб буго машинаялъул гӀеблъухъе гӀемераб бакӀ кколеб, цинги къайилъун цогидал машинабазда ва гӀадамазда тункиледухъ машина бачинегиха. Муслимицаги Бухариясги цогидазги цинги бицараб кьучӀаб хӀадисалда абулеб буго, магӀна, нужер цояс нужер мажгит ялъуни базар къотӀун унаго, чӀорбутӀалъул тӀогь квералъ кквейила. Мусульманчиясда тункичӀого букӀинеха. Гьелдаго борцуна хӀама-чуялда бачулеб заз-хъарахъги, гьединго машиналда бачулеб къайиги, цинги гьеб цогидасда тункилардухъ бачизе ккола, диналъул вацал. Гьединго гьукъараб буго цогидал гӀадамазе букӀа, машинабазе букӀа, нух къалеб къваридаб бакӀалда халатаб заманалда машина чӀезабизеги. Гьелъ цогидазда зарал гьабизе бегьула, цин кватӀизе бегьулареб бакӀалде хехго щвеялъе, унтарал гӀадамазе цин хехаб кумек гьабиялъе квалквал гьабизе бегьула гьединаб бакӀалда машина лъунаниха. Жиндиего цинги гӀадамаз гьабизе бокьарабщинаб жо, цинги жинцаги гӀадамазе гьабизе ккола, диналъул вацал. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго, Бухариясан бицараб хӀадис буго, магӀна, нужер цоясул иман камиллъуларила, жиндие бокьараб жо вацасеги бокьизегӀанха. Хадубги, хӀажалъи бихьун гурого машинаялъул сигнал хӀалтӀизабиларила. Хасго больница, мадраса, мажгит, школа гӀадал бакӀал цин къотӀун унагоха. Гьединго гӀадамал кьижараб сардилъ гӀужалъ рес къотӀараб бакӀалда гурони сигнал кьеларила. РачӀуна гъураса тӀаде бахӀарали, амма рачун рачӀуна машинаби кватӀараб заманалдаха, кьун сигналгун рачӀуна гъураса тӀаде. Нилъее шаригӀаталъ гьукъун бугелъул цогидав чиясе квалквал гьабулеб жо гьабизе. Цогидазул эркенлъи байбихьаралъуб нилъер эркенлъи лъугӀула. Ай, цогидазе квалквалги гьабун, нилъеца рахӀат босизе бегьуларо, диналъул вацал. Цо-цо гӀадамал рукӀуна машинабиги, цинги шагьра бакьулъ чӀезарун, цогидал машинабизе квалквалги гьабун, цин цоцаде кӀалъалел рукӀуна гъолха, гӀодор риччан. Нилъедаса шаригӀаталъ тӀалаб гьабулеб жо щиб буго, диналъул вацал? Нилъедаса тӀалаб гьабулеб жо буго, нухда квалквал гьабулеб щиб жо батаниги, заз-хъарахъ, гамачӀ, гӀаркьелцин нухдаса нахъе рехизе гурищ нилъедаса шаргӀалъ тӀалаб гьабулеб бугеб? Цо-цо гӀадамалин абуни, нух бакьулъ машинабиги чӀезарун, жалго нухдаги рахъун чӀун, цогидазе зарал, цинги зиян гьабулел рукӀунаха. ХӀакъикъияв бусурманчи, гьев ккола, диналъул вацал, жиндир квералъулги мацӀалъулги заралдасан цогидал бусурбаби хвасарлъарав чиха. Гьедин абулеб буго хӀадисалдаги. Гьанже хадусеб шагьра къотӀун цересан гӀадамал унеб мехалъ шоферас цинги гӀодовиччан бачине ккола машинаха. Хасго светофорал гьечӀеб заман, светофорал хӀалтӀулареб заман городалда. ГӀадамазул цинги хӀалкъай бугеб бакӀазда цересан гьел ун рахъизегӀан сабру гьабизе ккола, диналъул вацал. Муслиминдасанги, цогидасанги бицараб аварагасул хӀадисалда абулеб бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, магӀна, Аллагьги кумекалъе чӀун вукӀуна жиндир вацасе кумекалъе вахъун чӀун цо лагъ вугебгӀан заманалдаха. Аллагь гьасие кумекалъе вахъун чӀун вукӀуна. ХӀинкъиги батичӀони, ресги батани, ресалъухъ балагьун жигар бахъилилаха машиналдасан бегьараб кумек гӀадамазе гьабизе. Нухда ратарал гӀадамал рекӀинаризе, къайи бачизе батани къайи бачун, тӀадкъараб иш тӀубазабизе, эхер ара ратани, хадур-гьанир ара ратаниги, нилъер гӀемерисеб букӀунеб жо гьаб заманалъ росулъан ахӀула гьебде арав чи вугищ, эхе арав чи вугищ, гьеб бакӀалда стагьаб ццин бахичӀого сабруги гьабун, цо тӀадкъараб жо тӀубазабизе хӀаракат бахъиха. Муслимидасанги цогидасанги бицараб хӀадисалда абулеб бугелъул, гӀалайгьиссалату вассалам, щив чи вугониги жинца бусурманчиясдаса дуниялалъул къварилъабаздаса цо къварилъи тӀаса борхарав, Аллагьас гьесда тӀасаги борхула къиямасеб къоялъул къварилъабаздасан цо къварилъин абулеб бугелъул. Амма цадахъ рос ятани нилъеца абичӀищха, кумек гьабилила машиналдалъун нухда вачарав чи вачине, амма цадахъ рос ялъуни цевеса гӀагарав чи гьечӀей чияр чӀужугӀадан машиналда цохӀого рекӀине гьайиларилаха. Бухариясги Муслимицаги бицараб хӀадисалда абулеб буго, нужер цояв чияр чӀужугӀадангун гьелъул махӀрамияв чи, ай, вац, вас, эмен, росха, аскӀов гьечӀеб бакӀалда киданиги ратӀаго данделъугейилан абун. Щай? Гьедин ратӀалъарал бихьинчиясдаги чӀужугӀаданалдаги гьоркьоб шайтӀан лъугьуниланги абун бугелъул хӀадисалда. Гьанже бетӀергьан аскӀов гьечӀеб чияр машиналда, гьаб заманалда гӀемерлъун бугеб, бетӀергьан аскӀов гьечӀеб чияр машиналда жиндир машина тунканани, гьелъул бетӀергьан вачӀинегӀан валагьун чӀезе кколила, диналъул вацал. Ялъунани цо записка телила гъоба, Гъосда бихьулеб бакӀалда хъван, жиндирго адресги хъван яги телефоналъул номер хъван, жиндихъа гьадинаб жо лъугьана, жинца дур машина къачӀалайилан амуха. Саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам аварагас абулеб буго: «Дуца чияе заралги гьабуге, дуе чияца гьабураб заралги баччейилан», – абун. Ахирисеб адаб буго, диналъул вацал, машиналда жаниб хъвараб сабаб, цинги ялъунани Къуръаналъул аятал рукӀинеги рекъараб буго. Ва амма гьалагьал цере рехсарал цонигияб адаб цӀуничӀунани, гьал жанир лъурал сабабазги, гьал аятазги щибниги кумек гьабуларо нилъее. Церехун рехсарал адабал цӀунизе ккола. Лъе баракат щваяв СагӀид Афанди къуддиса сирругьуясул 40-гӀанасеб куплет буго, назмуялъул гьабун шофёрасе гьабураб, гьелъул лъабго-ункъо куплет цӀалилаха. МатӀиялъун дуй кьураб, мусаххарги гьабураб, ай, рекӀунеб жоха дуе мукӀур гьабураб, мах чарамалъул гьакий гьаян абун гӀоларо. Гьелъие гьабулеб хъулухъ мугьмалго дуца тани, тӀаса-масаго тани, тела мунги гьелъ рехун рес къотӀараб бакӀалда. Хасго рулалъул тяга, тормозалъул система сагӀтил хъаравул гӀадин даим хӀалтӀизе ккола. Картер коробкаялъуб бугеб нахалъул къадар къойил хал гьабичӀони мун шофёр вукӀунаро. КӀиабилеб шартӀ дуе шагьаралъул къватӀазда къадниги къасиниги сабругун хьвади буго. Светофоралъ изну кьечӀебгӀан заманалда кьуричӀого гьенив чӀей, гьеб дур вазифа буго, ай тӀадаб буго. Гьединго трассаялда тормоз гьечӀеб кинигин кидаго газги мерхьун воржине бегьуларо. Жавабчилъи тӀад гьечӀев мажнун мунги горелъул, ай жундуца ккурев чиги мун горелъул, дуда божи гьабураб аманат лъазе ккела. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, гьал киналго адабал цӀунизе. Балагьалдасаги цӀунаги, хабарги лъикӀаб рагӀаги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.